Hola amigos, hoy les estaré dejando un tutorial cómo encender un abanico. Aquí tenemos el abanico y el cable, este cable, tenemos que agarrarlo por el otro. Y ahora veremos si sirve. Este es el tutorial cómo encender un abanico. Ya, pero no entiendo esta cosa. ¿Qué tenemos que hacer?